Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Yang saya muliakan, saya hormati pengurus wilayah. Nah, biar tertib kita mulai dari pengurus wilayah Nahdlatul Ulama Provinsi Nusa Tenggara Barat. Dalam hal ini hadir salah satu tokoh, salah satu punggil Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Lalu Tamim Aliakso. Yang saya muliakan, saya banggakan Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Lombok Tengah, Bapak dari Kakandepa, malah dari Kakanwil. Dari Kakanwil, Kakandepa sampai KUA. Memang luar biasa tuh Guru Supardi Ramli ini, dari urut apa? Urut provinsi, kabupaten, sampai kecamatan. Untung P3NTR sudah dibubarkan. Kalau enggak bisa dari provinsi, kabupaten, kecamatan, sampai desa. Ya? Nggih. Tiang dari tadi bertanya sebenarnya niki. Ya, aturin tunasin Tuan Guru Tamim Aliakso. Sai jaq tanti. Karena ampure tiang dikasih kesempatan sambutan niki pasti karena ada di atih niki. Bukan. Tapi saya terima, saya terima beban dan tugas ini saya terima. Ini pasti. Tinggal berapa menit kita tunggu nih Tuan Guru? Biar saya hitung. Biar pelungguh tidak nunjuk lagi. Jangan sampai Bang Suhartiman nanti tampil lagi di sini. Oke. Yang saya hormati ada Tuan Guru Haji Muhammad Nur, ini formatur, ya, pembentuk pengurus cabang Nahdlatul Ulama. Ini penting saya sampaikan karena beliau juga berjasa membuat saya tetap bertahan di MWC NU Jonggat. Ada Bapak Tuan Guru Basyrun Abbas yang saya hormati, saya banggakan. Ada Dewan Pengawas PDAM juga hadir. Ini Pak Abdurrahim. Ada Sekretaris PDI Perjuangan Haji Suhartiman, SH, MH. Ada bendaharanya juga Haji Senirah, SH. Jadi, aneh, ini malik ada Ugi. Ada Ustadz Wildan Arsyad. Ustadz yang kalau Bapak Ibu sudah, ibu-ibu lamun sering, lamun girang uye YouTube niki ya, saq pengajian, benyanyi solah suara, berselawat, niki Ustadz Wildan Arsyad, atau kalau tiang, karena tiang dulu pernah sama-sama gondrong sama beliau, jadi Ugi. Bapak Ibu hadirin hadirat sekalian yang tiang muliakan, tiang banggakan semua. Jadi, ini adalah HUT pertama, ya. Napi bahasa niki, Guru? Haul, bahasa? Harlah, nggih. Para NU jadi harlah. Harlah pertama dari Ponpes Darul Atqiya. Ini penting tiang bercerita karena tiang juga menjadi bagian dari yang, apa, mendorong dan keras mengajak. Selain harus tiang akui bahwa dorongan dan ajakan ini juga salah satu Tuan Guru Tamim Aliakso di Bagu niki salah satu yang paling sering, paling kerap mendorong tiang di MWC NU Jonggat bersama teman-teman di MWC NU Jonggat untuk serius membangun pesantren. Karena terus terang, dalam sket Nahdlatul Ulama di Kabupaten Lombok Tengah, Kecamatan Jonggat niki adalah sumber santri. Tiang di beberapa, bahkan di banyak kesempatan selalu menyampaikan, kita Jonggat ini sumber santri. Jadi, setiap kita ke desa-desa, kebetulan baru kemarin kami 2-3 bulan yang lalu sudah, apa, berkeliling membentuk pengurus ranting Nahdlatul Ulama. Begitu di desa-desa, itu ketemu langsung dengan alumni-alumni pondok pesantren, seluruh pondok pesantren, alumninya ada di Kecamatan Jonggat ini. Dari yang sudah legend, sudah lingsir, alumni Bengkel, romboq alumni Islahuddin, romboq alumni Abdus Sattar, romboq alumni Gerung menu apa aran jahat. Lupaq kesebut deh baruq jahat. Kepala desa Labulie. Lupaq ke. Penang. Nah, ndeq sekitar lah sing. Oke, kepala desa Labulie. Yang di Gerung, apa arannya Gerung no? Nih, alumni Gerung dia nih. Babus Salam, murid Tuan Guru Pesal, murid Tuan Guru Bengkel, murid Tuan Guru Ibrahim, murid Tuan Guru Yusuf Abdus Sattar, lengkap di Kecamatan Jonggat ini. Sayangnya, kemudian kita keliling-keliling, jadi, dari tahun 2017, saya sebagai ketua MWC NU Jonggat ini minta Pak Mahjat ini, kepala desa saya ini, ini bendahara saya di MWC NU Jonggat, minta untuk mendata jumlah pondok pesantren dan madrasah NU yang ada di Kecamatan Jonggat. Ndeq niniq tekumpul. Alasan Mahjat ternyata ndeq kesemel Pak Ketua, nah ndeq pesantren. Nah ndeq pesantren leq Kecamatan Jonggat. Nah ndeq. Nah ndeq. Edaq. Oh, batur pujut, ndeq tao kene nah ndeq, ini jaq batur. Nah ndeq. Nah ndeq pesantren leq Kecamatan Jonggat. Pesantren, tentu yang dimaksud pesantren oleh Pak Mahjat, makanya tidak mendata ini, pesantren sesuai, kalau hari ini sesuai dengan ketentuan undang-undang tentang pesantren. Ada tuan gurunya, ada santrinya, ada pondokannya, ada yang nyantri mondok di situ, ada madrasah tempat dia belajar, ada kitab kuning, ada yang baca kitab kuning. Nah ndeq. Nah ndeq di Kecamatan Jonggat. Jadi lelah kita keliling ini. Mulai dari Brembang Tuan Guru Haji Marzuki di situ, wah nah ndeq. Berajah leq bale masing-masing. Ye, Jonggat niki ampure Tuan Guru, araq saq nah ndeq, araq saq, araq bareh batu tulis kancen bedait balik. Nah ndeq. Pergi ke Perine, ke tempatnya Rois Suriah Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Yusuf, nah ndeq madrasah, nah ndeq pesantren. Nah, inilah yang kemudian, oh, Jonggat ini memang bahaya. Nahdlatul Ulama berbasis pondok pesantren, pondok pesantren nah ndeq. Selepuqn jari pinaq LPA, pinaq TPQ, muq ngajahang, tersebar. Jari ustaz-ustaz di Jonggat ni nyebar, araq saq jok Begu, araq saq jok Bermi, araq saq jok Islahuddin, araq saq jok, araq endah beberapa. Ni maraq Ustaz Denan. Karena tuntutan hidup akhir timaq-timaq saq ngajahang leq NW masih bayu. Nah, iye ruen. Laguq iye jaq uning ke tiang, pade-pade Ahlus Sunnah wal Jamaah, ganggu. Ganggu, pokok saq ndeq ngajahang leq Wahabi. Lamun saq masih NW, Muhammadiyah, pade-pade Ahlus Sunnah wal Jamaah jaq ganggu. Lamun masih pade Buye Ustaz Abdus Somad jaq ganggu. Batur Tuan Guru Tamim niki. Pokok saq ndeq jok Wahabi. Jari nah ndeq pesantren. Nah, inilah kami, ampure Tuan Guru di MWC NU Jonggat ni, dorong ini, ayo dong. Karena tenaga punya, SDM ada, Niki Pak Mahjad niki timaq meniki-niki ruen. Kades niki. Hafiz niki. Lulusan Kediri Yusuf Abdul Sattar. Bermi Gerung, hafiz niki. Enggaq-enggaqan kades, beni ngeliling bilang masjid lalu bejumah. Niki. Bendahara niki, cuman tiang laeq bebalaq dendeq bejanji laun tetuntut. Nah, mumaq lalu bejumat ngeliling-ngeliling, baik dendeq bejanji. Bejanji laun tetuntut. Hafiz timaq meniki-niki ruen. Allah, niki denan niki saya satu. Lekah-lekah. 30 juz niki. Hafiz. Sampun pangken Dewan Hakam niki nomor bedoe ikatan. Jari kita punya SDM yang lengkap, banyak. Terbukti, laguq pesantren adeq. Nah, ini masalah. Nah, inilah kami dorong. Nah, salah satunya, mungkin memang akhirnya ada dua yang moncer mendorong, sekalipun mangkin setahu saya Prina, Rois Suriah juga sudah mulai keras berfatwa ke apa, madrasahnya untuk segera pesantren, segera ada yang apa, yang mondok dan belajar kitab segala macam di situ. Tapi ini yang muda, nah ini kebetulan duduk berdampingan ini. Yang muda ini ada Tuan Guru Haji Supardi Ramli sama ada Ustaz Adnan. Nah, ini sama-sama hafiz ini. Sama-sama hafiz, satu buka di Nyerot, Nurul Quran, benar ya? Darul Quran. Darul Quran di Nyerot ini juga alhamdulillah sudah mulai, sama seperti di sini, baru mulai. Di sini Darul Atqiya baru mulai. Nah, biar laporan lengkap, Tuan Guru, seperti timnas sepak bola Indonesia, kami menggunakan dua metode niki. Ada yang pembinaan regenerasi seperti ini, dua Tuan Guru, ada juga yang naturalisasi. Ada yang naturalisasi, nggih, alhamdulillah. Naturalisasi dapat pesantren. Ada. Nah, jadi sebagai informasi Bapak Ibu, niki tahaddus bin nikmah, bukan untuk bersombong-sombong, bukan untuk bergaya-gaya. Tuan Guru Haji Supardi Ramli ini, Masya Allah, ini manusia yang apa ya, energinya, saya mengagumi energinya ya. Dan tidak pasang tarif, tidak pasang gaya. Kadang-kadang bare-bare kan leq jauh mobil, laguq bare-bare montor bedah ban, meno. Pernah sekali kebetulan tiang samaan di kantor partai, baru selesai acara, Tuan Guru Supardi Ramli ini gupuh. "Mau ke mana, Tuan Guru?" "Ada undangan ini pengajian." Ciak! Bergerak sekilas, "Yuk, yuk, makan dulu, makan, makan dulu nih." Waktu itu sekitar jam 11.30. "Makan dulu, makan siang." "Nanti, nanti, nanti di sana." Araq pire taoq? Araq telu. Nah, salah satunya di tempat beberapa sahabat saya itu. Cek, berangkat dari 11.30, tiga titik mau pengajian, ya, Tuan Guru. Tontang-tontang sekitar jam 3, kami lagi duduk mau berangkat untuk menuju makan malam, dia baru pulang. Sambil pekok tiang, ya. Ya, kembeq Tuan Guru? Oh, nek pas 11.30 sampai kete bagian daye. Tebeng bekelor, laguq kedong bejanji, ya, leq ni bagian tengaq. Langsung. Terus, araq malik sebelah lain, coas nyawang kejut-kejut. Saq pertame dan kedue lain pengajian niki sampun disediakan dahar. Tapi karena mau menghadiri, biar bisa menghadiri ketiga tempat, beliau loncat niki. Mau makaq-makaq saq ketelu, nediq. Nediq. La ilaha illallah. Jari maksud tiang, ibu-ibu, adeq ndeq paran Tuan Guru niki, kedemen tejari Tuan Guru, to tebeng awon-awon, to berkah, to. Niki tiang jari saksi langsung. Nediq. Masya Allah. Oh, niki selamat datang sekretaris, sekretaris umum, sekretaris umum IPKOH NTB. Sabarudin Abdurrahman. Jawab, Tuan Guru. Nggih, tiang lanjutkan. Sekediq doang. Ah, mulai dateng niki. Mulai rauh saq tantih-tantih niki. Kareng sai niki, Tuan Guru? Kareng bupati ya tadi. Ah, nggih. Ndeq menaq masih koleqan. Lueq bahan ke tiang, insyaallah. Nah, Bapak Ibu, niki lah ruan perjuangan saudara tiang niki, adeq tiang niki, Tuan Guru Haji Supardi Ramli, masya Allah. Tentu tantangannya berat. Tapi tiang sampaikan kepada pelungguh sami, khususnya warga Bunduduk, tantangan terberat beliau, Tuan Guru Haji Supardi Ramli niki, ini penting tiang sampaikan. Karena kalau di luar ya, ampure, selesai itu perdebatan kita tentang beliau. Beliau seperti diaturin oleh Tuan Guru Ma'ruf Amin sebelumnya, beliau mangkin niki ketua Lazisnu. Lazisnu, Lembaga Amal Amil Zakat, Infak dan Sedekah Nahdlatul Ulama Kabupaten Lombok Tengah. Masih bajang, masih odaq, tapi diakui, diangkat oleh, tentu yang ngangkat banyak orang, banyak tuan guru. Artinya debat di luar sudah selesai, Tuan Guru Supardi Ramli niki. Tantangan terbesar beliau hari ini sebenarnya, dan beliau sering kali menyampaikan curhat soal ini ke tiang pribadi. Tantangan terbesar beliau justru di Bunduduk niki. Ini tantangan terbesar beliau. Memastikan bahwa masyarakat Bunduduk bersatu padu dan bersama dia. Nah, ini tantangan terbesarnya. Sekali lagi, tiang ulangi, tantangan terbesarnya Supardi Ramli hari ini adalah memastikan bahwa jemaah masyarakat Bunduduk itu bersama dia. Ini tantangan terbesarnya. Dan ampure tunas tulung enggak niki. Karena kemarin niki Tuan Guru Supardi Ramli niki satu-satunya tuan guru yayasan pondok pesantren yang nolak bantuan. Ini hanya Supardi Ramli. Nolak bantuan nih, Tuan Guru, ampure. Karena setelah dicek, punya sahabat namanya Haji Ruslan Turmusi, siap RKB tuh. Punya sahabat namanya Suhaimi, siap RKB tuh. Punya, oi, tulis-tulis. Wah, saat mana kok tanah anda deh. Ah, ini salah. Ini yang dia maksud. Tiang bingung, yuk, kenapa Tuan Guru kok ditolak? Ini dengan kelelah meminta. Ampun naq mau. Mun Tuan Guru Supardi Ramli nolak. Maka wah saq kecek calon penyumbang dengan saq milih berbeng RKB niki, tanaq nade. Mbe tanaq kuno. Nah, niki, makanya tiang bilang tadi, tantangan terbesarnya Supardi Ramli hari ini adalah memastikan jemaah Bunduduk bersama dia. Nah, mun tunas ibu-ibu, bapak-bapak jemaah Bunduduk, apakah kira-kira, maksud tiang lamun naq misal lah, mendeq pada kanggoq, ampure niki. Di MWCNU Jonggat, ye masih lueq tanaq niki. Ndeq nyelantik tiang masih bedoe 48 are leq murin bale tiang. Di beberapa ampure, lamun meq ndeq kajun, lamun meq ndeq bersama Tuan Guru Supardi Ramli niki jemaah Bunduduk, jaq tunas. Tiang tunas. Ya kende, ya jauh Supardi Ramli niki. Tunas. Tunas Tuan Guru Haji Muhammad Nur. Kayun 60 maju Tuan Guru Supardi Ramli. Nah, mertaq tombok niki kute. Tunas, lamun meq ndeq pade kanggoq. Ampure niki. Karena ini potensi yang luar biasa, SDM luar biasa, mun tunas. Tunas pacu-pacu niki. Ibu, bapak, terutama jemaah Bunduduk, siap bersama Supardi Ramli membangun pondok pesantren Darul Atqiya? Siap, nggih? Siap saq pacu niki. Engkah tolak tanaq, engkah tolak, engkah tolak malik bantuan. Nadeq halangan, lamun ibu-ibu, bapak-bapak siap duduk ya, nadeq halangan. Inggih. Pokok karing telu empat bulan dateng. Kecek. Nendeq je cabut dah silaq. Iluweq niki pacu iluweq. Iluweq jemaah. Iluweq ponpes, iluweq tanaq masih ngatih niki jadi tahu. Laguq searan angen beliau niki pasti, pasti mele pebeleq Bunduduk. Pasti. Adeq saq ke depan Bunduduk niki tidak hanya dikenal sebagai produsen duriq, laguq ternyata produsen hapis. Ampure. Niki weq leq Puyung taq ampure, niki lueq pengurus ranting NU araq kance niki. Engke leq Puyung, Tuan Guru Subeki Tanwir, niki NU terbaru di Kecamatan Jonggan. Ya, ini sekaligus laporan ke pengurus wilayah. Itu tes apa? Tes hafal Quran. Ketua, ini berapa juz? Juz ke-30. Saya kira 30 juz. Juz ke-30, katanya. Juz 30, ya Allah. Juz 30. Apa? Woi, tepuk tangan. Sedesa Puyung tepuk tangan niki. Baru napal sejuz. Baru napal sejuz. Tiang berebeng hadiah, batur berebeng hadiah, selapuq tebeng hadiah pade satus-satus, pokok sampai engkah kawe teko hadiah niki. Siq cemoh tegitaq, tebuye, teserminang siq batur Puyung saq apal sejuz. Juz ke-30. Ah, kelus-kelus alhakumut takatsur hatta ini sudah. Mun niki, lah, araq batur tiang ni kacek sekolah SMA lah, aran Agus Zeher. Ah, mun niki napi ni? Lah capek ni tempuh. Mun niki araq leter, bedel, napi pade tempuh nggih. Sopir anu niki. Sopir engkel niki. Bedoe nanak, laeq kebetulan tiang nyengke mondok momor leq Sandik, jalan leq bale tiang niki leq Sandik niki Jalan Arwana aran. Mun ie sin terinspirasi paran anak aran Pangki Arwana. Ie sejarah niki Pangki Arwana niki. Niki, Pak, la ilallah, Agus niki, masya Allah. Goyo sawah elo. Ndeq wah tao naq rajin ngaji, yaq tao, ai, wah. Lalo njuk Malaysia, laeq araq 8 bulan, bedait siq koreng, mule. Untung masih tekanggoq siq lehe. Untung bae rujuk malik kance lehe, kade nyerah. Salaq irup. Tapi anaknya Agus Zeher ini, namanya Pangki Arwana. Dari namanya saja, ya Allah, Pangki Arwana. Pangki niki wah jelas-jelas ndeqn selah. Arwana niki aran empaq. Coba, ini. Agus, Pangki berapa juz sekarang? Ya Allah, 9 juz. Nani kelas pire? Kelas 2 SMP. Sampun 9 juz. Masya Allah. Mu Agus sama niki. Ya Allah. Mu tiang anak karan Radia Bumi. Ketua Tanfiziah MWC NU Jonggan, ya Allah. Juz Amma. Maksud tiang niki berkah mu Agus. Taun laloq, laloq. Ruen kehidupan pengislaman. Tiang mah paling paham. Kene. Eleq merariq pertama sampai merariq ulang. Mu anak mangkin 9 juz Pangki, ya Allah. Mu batur Puyung, ya, pok cerita baruq batur Puyung niki. Batur Puyung niki, mamiq nah. Niki ampure niki araq ngurus ranting kance Puyung. Hei, kadu mobil langsung bereja, gagah-gagah mamiq niki. Araq sejuz, juz 30 doang apa? Hei, cemoh laloq. Hei, ribut Puyung. Apal sejuz, juz 30. Mu pelungguh sami. Kelas Agus Zeher. Araq saq wah selae jus. Kanak bendodok. Ya Allah, anak sai? Anak Sadin. Ya Allah. Sadin niki, Tuan Guru. Anu kenal ke tiang sengaq niki, isin bendodok niki. Sadin niki, masya Allah. Gondrong, gondrong Malaysia saq lupaq te pelek nu. Wah, aneh. Muq mangkin selae jus. Ya Allah. Muq ande iye dengah siq batur puyung. Nah, itu maksud saya. Agus, ah, kan kalah lagi si Sadin, Agus. Lila, kan. Niki maksud tiang. Nangkep maksud tiang nggih? Paham maksud tiang? Betapa beruntungnya pelungguh sami, betapa hebatnya pelungguh sami. Berembe ruan keaget pelungguh sami. Saq leq julun bale taoq, karing taq bareng-bareng rawat niki, karing taq bareng-bareng bebeleq, sehingga sekali lagi ke depan, Bunduduk niki tidak hanya dikenal sebagai produsen dure, produsen genteng, tetapi juga akan dikenal, artinya sekitar tahun 2024, 2025 ke depan, orang ke Bunduduk ini tidak lagi hanya sekedar untuk tendak dure, laguq yang pade atau nganang, jadi akan dikenal Bunduduk ini sebagai produsen penghafal Al-Quran, produsen para ahli Al-Quran, produsen ustaz, produsen ahli agama yang kemudian akan membuat Bunduduk ini bersinar dan bercahaya ke depan. Karena niki unik, Bunduduk niki unik, ampure, Tuan Guru. Posisi niki desanya Desa Lebulie, perbatasan Ubung, laguq lamun neq jok Desa Lebulie, belat Lombok Barat. Jadi ye unik niki, Bunduduk niki. Di tengah segala keunikan ini, ya Allah, merinding saya. Yang pade jari hafiz Quran, mulai luar biasa. Sekali lagi, tiang sampaikan, yang paling dibutuhkan oleh Tuan Guru Supardi Ramli ke depan ini adalah Bapak Ibu jemaah masyarakat Bunduduk bersama dia untuk membangun Darul Atqiya ini, yang ke depannya tentu bukan hanya untuk Darul Atqiya, bukan hanya untuk kemuliaan dan kemewahan Darul Atqiya, tapi sudah pasti dan barang tentu akan menjadi kemuliaan dan kemewahan dari Dusun Bunduduk ini. Sekedar niki yang bisa tiang sampaikan, sampun rauh para al-mukarram niki. Niki haul pertame doang, wah, yang nolasan guru hadir. Mun haul kelime ente aja. Masya Allah. Inggih, sekedar niki, ampure, mohon maaf yang besar-besarnya kalau ada salah-salah kata. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.